Loite ho, welcome back again. Tuniting le ipu Surya in movies nalta anat ho kang guwa chu isedi wa hitai. Anala nalzing buche chu ya hong kidel kidi wahin ei honjong lip thet in anangai tau hidei. Thusi mahung kipanin India border ko mahin research center khat anume. Hichilai center hin scientist ho hi Russia mi kyo se anai uvin he. Gam chom choma kona super power nei dinga anagin mo ho chapang hi anaman khomovin ama honjong atlo ho hi phatichan study abolovin hi chapang khat amin jeta kiti payong hi nomin ama hi research center kunchun ahungzam do tan hi sipai ho chun matding ativin a hindel tawin hin la jeta hi aman phatapove azi chu ma hi train khada nakal do mana hitai train sunga chun kichatain alum zengin ama hin milim khat drawing abole hicha drawing abol pa hi koidang hilo hero pau kangguwa ahi India agwa khopi hiong kiwet satan hichilai hin kol kitipato Francis hi hong kiwet se Francis le kol hi bounty hunter ahi lonin he amani hin police odinga na to zilon hin mi phalo ho ama jithona suma ki thlat sa ki jiu he hita chun amanin jong mi phalo khat hi anaman ki hlon tan police koma apui ki got lon hitai Francis teni bang hi Angela le loi khat jong anom ki thlonin amani jong hi bounty hunter hi thlonin he mi ahin mat pau chu gari chung hin hung ki chu tawin sipai pa kom athun pharwin keiman hi atigel tawin he police commissioner punjong laknga apein hichi hi na khop deu hi ati pe tai Russia sipai ho jong chun jeta hi ana tracking pe win a hi le goa a hi ahin tawe missioner pu jong chun Francis le loi pa hi jitu ki ti mi phalo khat agamat sakil go hlon tai jitu hi aupa kambuta kiti aum kirin ama wangna kher salo heldiu hi ati pe Francis teni jong aga thlonghlon tan hi le jitu jong mi hauta hi je chun nunga chu jong e vadung abang singin hi jitu jong ana imut pere hi je chun kolpa jong hi achieve hi tan jitu chu aman gura hi le pistol in hin doi tai kolpan jong a pistol chu ave en hi le adei wal jingtan hi chi pistol chu hung ki chu tawe a het lo ka chun jitu hi hin kap li khatawin hi jitu upa hi geng na sata khat ana hi je wachun akicha thim jing hlon tai amani jong thip be aga azam do ding ati hlona hi le anung lang wahin jeta hin anamodo tai amani jong thip be azam sanjeng ding ati hlona hi le jeta hin a hin ve jinge Francis in jong jeta amu akuna chu amani ka hi kinai na khatwang anom hlona hi hichi ji chun jeta chu in lang hin ana pui hlon tai gari chunga jong chun jeta hin Francis hi ave jingin Francis in jong ipidinga nei vet ham atia alo laga hi pia hele ahung lotan ahung ki sat jingen hi hospital a puiwa check up a bol sawa hi le alung dong hle jing tai doctor no jong aji chu chapang pa alusin jong hi ana kyong kha hin operation a hlo langong hi ana ki bol kha hi amanin jong chapang pa chu in a hin puilon tan Francis in jong kolko ma chun chapang pa ka vet po wa hi le kalung sung hin itiam the thudin ka ji e ipiham khatwang hi kinai na ka nei hlon hi ati hiche chun amani nong chapang pa ga do ding ati hlona hi le chapang pa hin wala hin painting ana bol ki tai painting a bol chu kangguwa lim ane hin jeta jong chu akabin Francis chu a hin kol jing tai Francis in jong jeta lu chu aga khoi phar chun a hin khoma sa ho chu a hin gel do sau jing tai hichia iga het theidiu chu jeta le Francis hi masanga ana thi hlona hi tan ahung ping tha ki hlona ana hi Zeta jong chu agil kel je chun Francis le Colin jong restaurants khat hin apui hlon tai hichilai mon hin Angela jong hunglung ki tan hi Francis le Angela jong hi ani kilung si hlon hin tu awang ki khen hlon hi tai aki khen hlona chu Francis give athil khat ape hin hichi give su call hin aki ozi hi give a chu ipi maham ti le tracker uma hi hichi ji a chu achi chi na hlon Angela hin a het ji hi Angela jong Francis ko ma chun jitu na tha hlon chu au pa hin a hetan tu anom nalang wa hi hungdiu hi zam do loivin ati pe tai Angela hin zon chi abola chapang pa hi pui do ding ati hi hichi chun kining lovin Francis ku chu hat kari abu pe tai kamputa le loi ho jong hiung tawin chapang pa ko chun koyam ka sopi pa thada sein tin adong dong sing ve hichi zo wachun Russia sapai ho hi ahung leng hlung tawe chapang pa hi a hin control tawin mat ding atiu hi gala kun chun naw in ho chu mei chang a hin the tawin gozu abang jingin hi Francis laki tom do thei tapun sipai ho jong hi hunglut win chapang pa aman ta ve sipai ho jong akipat do wa hi le Francis jong hi hung ki tom do tan aman jong adelin hin la adel phatapoi hichilaya ko na hi kum ana chi sa sangle som sagi kum hi hung ki vet sa tai
tua ko na hin sei diu ho zo se hi Francis le zeta hin khoma sa ho chu hin sei pat diu hi Roman vai pupa dorka hi ong kivet satan ama hi 25,000 sipai hi to va le le zing hin tuipi la a hi in gam a hi in a dei dei la hi kila azing ding ati hi hi che chun ama zong a sipai ho hi to India lang hin hung va phei ta ve tuikol sunga gam island iti ziu hi mun nga a hin mudo tai island khachu Perumachi ativin khachu Madagar khachu Arathi hi chitumbo hi seita diu hi te romgam vai pupa chun Perumachi island chu a hin dei chatai Miyasaki tipa hi paule dinga akipui ziu hin Madagar island a ho pasal khat kodua hi ako do tawin hi island chum chuma anum jiwang wa pau khat a tho ji ji wa hi kingai lu hle jing ziu hi dorka jong chun kodua koma Perumachi gam kala pi theina dinga khu ipi ka bolding hamtia ado a hele kodua in Perumachi te hun ki chat ipi hamti jing jong het lo hin aguma gum jing theu hi asipai ho hu lung thimin boloitin all in them khat khatin that leu hen agam hu na chan jing thei ding hi ati pi tai dorka hin kodua sum tam ta pi ding zia anaki thopi kot bo hi kodua jong hin azinu le achapa poruwa kitipa hi akipuitan Perumachi gamahin anachi tawe Perumachi mi te ong chun phate chan kodua hi ana welcome tawin aman jong lengpa ko machun rom gam vai popan kung zanga lang hi sim ding atin nang ho sipai za khat be kung sima pangdingin na ko ve ati pe sumjong na pe diu chi na thu tam ta jong na se pe diu hi ati pe tai Perumachi mi te chu asei phale in aga apa cha le a hele lengpa jong chun mi za khat sipai ho hi kodua nung zui ding chun ana sol do tai lampi hin gan cha khat ana thi in kodua azinu le achapa hin hi chi gan cha chu a hin vui pa hlu ne adang ho hi gamla lang ana hlung ta win hi gammang sunga mun chamla khat hi apha pha devin kodua in jong Peru mi te ko machun hi chilai mun hin chom khat ki cholwin na lelwal ta ve ati pe Peru sapai ho jong chu nom teina ki chol tawin hele kodua aloi ho khat hin hlang a hin sam tai kodua aloi tam ta hi Peru sapai ho that dinga hi ready sa nom wa hin ahung do tawin hi Peru sapai za khat ho chula ki guman povin kadua loi hon a hin ne tek wa hi le abon chawin kining lovin a that tawin hi ami tha ho hi za khat a hlin te te angai je chun asim na dingin a khut khat lang chi hi atan pe ovin hi kodua le loi ho enjong khut za khat chu a choi tawin Rom Emperor pu aga piwa hi le atha nom hle zingin sum tam ta jong ana petai kodua jong to kha ki sa hle zinga hintin ama jong Peru leng pa kom hin a chekidin mi za khat ma mai pe beowin kathil sem khu gang chela chaiwa ding ka tiuve ati pe le Peru leng pa jong hin ana ta san hle zingin mi za khat hi ana sol ki tai hi chi hin kodua azinu hin a hin king mo tai azi chu sum a hin mudo tan azi pa hin thil phalo abol hi ti het pharin achapa chu to amani jong Peru gamachun anom den hlon tai gamla hi ana phaki tawin mun chamla apha kit pharwin kodua loi ho hi talowin Peru la sipai kha chun hi chilai mun hi phanalo ham a hin te koduan jong adat mo hle jengin ipidinga emati a hi le res ibol na diu hi hin ti tai amasa mi za khat ana than la wa chu khat hi ana su cha hin a khut ama le man ana ki sa tanjing a hi hi chi thu chu Peru leng pa ko ma ana het sa ma sat hitan kodua le loi ho chu atha theina diwa ana ki het mo thu sa wa hi hi cha kodua le loi ho that dinga hi koi hungam iti wa hi le kangguwa hung tai kangguwa hung ta awang chun na du ho jong leng che la la jing tan ahung ki del ta ven hi kisima ki sa dan le ki del dan ho hi anal hle jingin vele wang chun na in hlanga mot phung ho na ban su hlu yang mai the hi kodua loi ho si ana thatan kodua wang chu khosunga hin a hin zong lut tawin hi khom khar hin hal li dingin a hian tawin hi azinu le achapa hi akap kap jengtan azinu hin kangkuwa hi he o atizi e kazipa I tha pe hivin kachapa hi apa beya hing thei ponte ati pe hi che chun kodua te anomna Madagar lengpa jong hi hungtan Perumachi lengpa ko machun kodua hin ke ho jong ei hlebu hin hi tobang mi he mi tha te te ding hi ahung ti tai sipai za khat ana tha pe azi te chu ahung tawin kodua chu ahung hali tawe hi chi zo wachun kodua azinu le achapa jong hi hali thoding hi hin tikit tawin hi kangguwang anom hi be zingin anu le achapa hin imacha asu hil hlon lo hin azi pa bu chu hi a phalowa hin ti e
Kanggu apa ahin mandagar langa lengpa ahin mi pizo si chun anu chawa zong chu thading ati tawi na hi le anu hi kangguwa komin hong pheitan lungsirin kachapa e kho kha pe jingin atin ama meila hin akichom lu tai themona neilo khat athi je chun kanggu hi alung na hle jingin mi pi het dinga chun chapang pa chu aga tu tan tunia kona hi chi chapang hi ke chai ding hi tai ahin khoi awma hi le phalo ding hi ati tai hichini akona chu poruwa hi achabang banga kangguwa na hin kiwa jing hi tua poruwa iti pau hi ahung pin tha ki jowa jeta inati pau chu anahi Roman Emperor pa zong alunghang hle jingin Peru machi te anazo theilo chu Peru te azo theina diwa hi lampi khatbo anom tai island athumna anacheng arathi mi te to ki khutchop te te diu angai ta na hi arathi island a leng anapo chu koidang an hello minasapu bobidiol udiranin anako jiwin amahin cha thum ane hi dorkan jong udiran hi sumin aga zoltan Peru machi mi te tha chai sa ding tia aga sia hi le udiran jong ananom tai akala si albang banga anapangji mian nong hi Peru machi hin ache kitan arathi mi te to Rome Emperor pu aki khut job hi ti thu aga sia hi le kangguwa jong lunghang hle jingtan gal ding hi ahin ti tai mi sang som ni lengaung hen lang lakhat hung zong le gal I bol khum diu hi ati tai udiranin jong kangguwa te ho bol cha ding dan chu plan a sei pe tai Peru mi ten gal abol masang ting le puja aman diu hi chi ting chele vadunga hung jiwa hi vadunga hung pet ting le man cha ki choilu diu hin thingphunga kona etek hin bol pat diu hi ati pe e Peru machi mi te jong chu gal bol ding a hi ta jewa chun puja amang win ati bangbang win vadung lang jong hin achi ta ve udiran hin achapa ni le shepai tamta hi kangguwa te ho that dinga ana solo hitan hi cho loi hi thingphungin ana ve kanggu le loi ho jong hi akisil chai pharmin gamla lang a hin ho kitwa hi le mi phalo ho hin gu thim thimin kanggu loi ho hi a hin that pan ta ve mi phalo ho nam chu kanggu le loi ho hin a hin na do tho ta win agal mi te ho jong hi kanggu te ho masangin hung ding ta ve hi chi phara chun a loi hon jong kanggu chu hieng thing len ta khat hi api ta win kanggu jong hi chi hieng thing chu ape ya hi le mi phalo ho jong chu ape chu chu jing win hi kanggun jong poruwa kom chun chin lang ka chemjam galan ati pe tai mi phalo ho chu to na samo mongin hong ki del tawin hi che chun chemjam la chi poruwa jong hi hong hlung tai kangguwa chu chemjam a pe ding ham iti wa hi le poruwa jong chu ni pi angai to hetam kanggu chu a hin sun tai kangguwan jong chapa banga anawa jengwanga poruwa hin anul apa thada hi agela lunghang jing na lai hi chizia chu chemjama kangguwa a hin suda zama hi tai kangguwa jong alung na hle jengin aman jong a chemjam chu abot do kitan udiran cha te ni jong chu ana thapi tai kangguwan jong arathi lengpa udiran chu acha te ni thilong athot pi tan le khathot pumahin hichile khathot achun nigi jok ting le Peru machi le arathi gal ibol diu hi anaki sune kangguwa apa jong hi analung hang hle jengtan asipai ho ko machun chi win lang poruwa ga holdo win lang apa bang banga I hali tho diu hi ati pe tai khosumi ten aman khawa hi le poruwa hi atha te te diu hi ti het pharin kangguwa mata ki pat do tan poruwa ga hole gamla hin agam do tan poruwa hi na lunghang te te jing na laye kangguwa jong hi asun li go jing ina hi le kangguwan jong poruwa ko machun kathinom hi laye ka gamle ka nammi te jong ka hu do na lai ding hi ki ha sil na kane gal aki chai zo ting na bang na khuda ka thi tho tho ding hi ati pe tai hi che chun poruwa jong alung mong dom tan kanggun jong khosung hin hin puilu tai khosung mi pi te zo se chun poruwa chu tha te te ding ati uve hi che hen kangguwan jong a hin sei ki tan anu ko ma kane ki ha sil sa he poruwa hi koima chani ma chana lo thailo diu hi ati tai Peru mi te that go chu Peru machia hi thailo ding hin pama gamla langa bo thading hi ati tai hi che chun kangguwan hi ti chu a hi a hi le ke jong gamla a hi poruwa to kom ding hi ati pe tai kanggun jong Peruwa chu ana puitan gamla hin ana hlon tai gamla hi thil phalo ta ta le gan hing phalo ta ta ho hi anum ji hin koima cha jong ana chingam ji lo wa hi nikhat poruwa jong tuila ke chepe hin ole lin ta khari hongin poruwa a hin ne go tai ama jong akap tho jengin apa kangguwa chu ko tai kangguwa jong chu ole chu to hongki del hlon tan ole jong a hin that tai poruwa hin avet ta hle jingwanga poruwa hi chapa momonga agial hi
Hichinia hu do zowa kun chun poruwa zong hin a hin ngailut le jingtan ki pa ta chun gamla hin an khom thlonin hi Roman Emperor bu zong hi udiran komin a chekitan perumachi mi te zo se ka chaten ka thading hi na ti lo ham tuin cha te ni la hu thikitan sumho zo si chu e le pe ki tan ati e udiran zong alung hangwal jengin Roman Emperor pule a sepai ho hi anapan tha tai perumachi nu mei somni hi gamla in anapot dovin hi le udiran chapa alin pen pale a sepai som lenga ho hin anaman go tawe kanguwa hin agamwa nu mei ho jing zong chu training na samo monga anapi hin hichi training ho chu nu mei ho hin a hin mang chatawe aman dinga ho chu anaki delpi tawin udiran chapa alin pen pa zong hi mel setain anathat tawe udiran in chapa thum ananei chu athuma hi athapi pharwin ama akipat ngai tai alung hangbe se jingai tantin ase pai ho hi to akon do tawin hi ki hu to na nei gut wa hele udiran wang hi anom tapon aman kal chu hin pantai perumachi mi te amasanga omom no mei henlang chapang helang te si hyong le aban tha tha sing tawin hi azona hin perumachi aleng pau kanguwa pa zong hi thalin a hin kap khatawe athi ding aki het pharin amazong mul sang chunga hin akal to tan hi che hin udiran in nong azui pe e kanguwa panjong awaya thalchang thum chu ala do tan wacha hi apo se hi chu wacha chu alengin kanguwa ko ma hin agapitai kanguwa panjong udiran kom chun tua hi gal hung ki pan bep ding hi ati pe udiran jong lunghang hle jingin mol chunga kon chun kanguwa pa chu ana chun thlatai kanguwa in jong thalchang thum chu avera hi le gam thum ki thowa apa atha o hi ti hin hedo tai kanguwa zong achang se hi wangin aniawa ko nang gamla thema anaki chimji hi ji chun chalo dan hi het su ke hi gam thuma ko na sipai ho hi anaki thowa kanguwa thada hi hungowa itai kanguwa in jong ko phelbang banglin ta ta hi makeup nei namang tan anal hle zinge abang ting le ainu vet ho hi amang chajin abang teng gu nu vet ho hi amang chajin abang teng gul ho them amang chaji e hichilaya hong ki delu hi anal hle zengin so thim ta hin bol chawin gamla ho jong chu ivet ta le zong ho children park abang zingin hi kanguwan jong mi phalo ho chu aban chahin ana that that jing ta na hi le het lo ka chain puruwa hi anamat pi ta ve puruwa hi udiran le loi hon anamat wa ko nga apo mangkud hi hichi hin aman jong hu do ding atin adel phei dai kong chunga hi khaw sau ta khara puruwa du hi a khaw among lang kha chu kanguwa in a khut hin atu tan a hla a hi le poruwa hi ngapin ane azing ding hi kanguwa ding hin aboi hle jing tai aji chu khatlanga udiran to a khut khatlanga ki del pe jing anga ye a khut khatlang ki wa apan wangin kanguwa in udiran sipai ho chu a that that jing in hi che chun na zone hin udiran to hung ki del tai udiran hi adang ho banga khut khatlang ki wa ga mo tha jing the a hi tapoi udiran in jong kanguwa lol hi ame tan a that go tai poruwa in jong kanguwa kom chun khawna tu chu hla jing tan ati pe le kanguwa in wang atu te te jing na la ye hi che chun poruwan jong nang na thi a hi le na mi te zo si boiding leng anei lo diu hi tai hi chi ji chun ke thi tang ka te atin sagu a choi chun khaw a kya tanin hi le ngapin ane tai kanguwa jong alung na to alung han to udiran hi to ong ki del ki tai udiran chu to mo ding mo chun achuti vo jing ta na hi le udiran hin alel hle jing tai hi che chun saki khat hi ala in udiran chu asun li ta na hi udiran jong an thitan achate thumjong athitan lengwai puding hi koi hitam tia angai to lai ta win pasal na sata khat ki chat au ma jing amin rathang ka san ki tipa hi hong ki vet sa ki tai ama jong hi udiran chapa chu anei thowin numei dang to anei a hi zia ama hi mun chu ma sa ji hi rathang ka san le kanguwa hi hong ki bol cha te te ki hlonding ta na hin a hin la pat tu lang ting le bo mu the hi di hi tua hi chaniga se chu zeta le Francis a hin khoma sa ho chu anai in tuin present a hunglut ki doitin zeta chu Russia sipai ten anama do hin Francis hin ago hu do theina dem ka veu hi te Francis in jong a hin khoma sa a zeta hi to pa cha banga hin khu anaman khom hlon chu a hin gel do tan zeta chu hu do te te ding atin aman jong a hian namun lang hin adel lut tai zeta hi len na ale dalin khada hi apui do diu hitan kor kha ki khading kon chain Francis in jong bai hat ta hin atoltan len na sunga chun amazong akile lut tho jing ni a hin khoma sa poruwa ana hu do thailo a hi ta ji chun tu chung pawang zeta hu do te te ring ati
sipai ho chu to hong ki del tawin len na chung a hi jingwang chun ama hoin football field aba sa jingwin hi kanguwa in uderan ana thabang bang chun aman jong Russia sipai ho chu akidel pi in len na chung chun abon chan ana thatgam tan jeta chu ana hu do tai chapang ho chunga experiment ana bol sa ji abos pu alam kai pu hiong ki vet satan ama hi koidang ana hilo rathanga san hung ping ki chu ana hin Francis le jeta jong hi kanguwa le poruwa hi ti chu a hin hetan hi chi ji a chu jeta le Francis hi a hin thagur ki ding hi film ki chaiding kon chen Francis le jeta hi hong ki vet sakitan jeta hin power anani hi akhut adop sanga hi le road a gari ho zo siong chu aleng so jeng en hi hichana hi kanguwa part 1 hi hong ki chaitan part 2 hi iti tengle a hin thoki du ham akepon part 2 hin thoki tengleu rathanga san le kanguwa hong ki del na zong ki mutanten Francis le jeta en zong a power thon hin mangin tin experiment ana bol sa jipa gunda bos pa hito hongki zil cha to diu hi goldio tunia ring in video hi chan hin tawitin film explain ki bol hole le helova true story crime story ho na ngai no ma hi le ka channel khat pa boilen dongela khu namu thei hi kya baat hai